Lo vesin aquí a la còsta a una pèira de Brés. E ieu mèmes m'èra picat aquí per un ponhet amb una vipèra, e ben, davalèri en aquel país, que i a quand mèmes presque un quilomèstre per davalar tot drich, que i a chai 4 o 5 quilomèstres per la rota, e ben, sabètz pas que me griguèt la pèira. Ça, aquò èra una pèira que, sus la pèira se vesiá la vipèra, enfin, la bèstia que vos aviá picat. Aquò fasiá pèira palsa tanben, un pauc pertot, aquò, per totas las brenadas, quoi. La passavan e pièi la metián trempar dins d'aiga. E aquela aiga mèmes, per que aquò vos fasquèsse, la caliá biure, n'i caliá biure. E pièi vos fricionava la plaga amb aquò d'aquí, de ont la bèstia aviá picat, o atal. Mai aquò fa un pauc, soi-disant, pel, cossí l'apèlan dejà, l'eczèma.